Pnawn da bawb, a chroeso i'r ofal fil. I pwy mae hwnna'n ddisgyn. Gwaith cael lawr. Da! Yr ergyd wedyn dim llawiad meddwl dyfarnwr. Ie, rhannau cyfle fan hyn, oedd y tablad hir yn dod mewn. Nath yn dda, jyst yn disgwyl y bêl dros i ysgwydd, a mae hwnna yn weddol agos, bys ni'n gweud. Ti bod mae braich lawr wrth i ochr, ond mae yn ymestyn tuag at y bêl. So di ganol y cae, chwarae bach twt. Twt eto, a mae'n ôl gan Sodi. Mae'r osgwng aros yn dani, fo sy'n mewn! Arbediad gwych, hwnna gam sefyll beth bynnag, oedd y golwr ddim i wybod hynny. Sodi, croesiad arbennig, tuag at y postyn pella, Rosgro yn dod mewn, le dyle fe fod ar y postyn pella yna, but syth off y far. Sodi, sy'n brysur yn y gêm yma. O, oedd y cliriad ddim digon cywir! Ac yn ara bach, mae Met yn cael un ymdrech ar ôl y llall. Sam Jones, a bêl jyst yn cwmpo iddo fe, wrth ymyl y Cwrt Cosby a cael cyffyrddiad dda ar y bêl, ond just heibio'r postyn. Reynolds i gymryd y gic. Sam Jones gafodd i ben iddi. Mae rywsyd o'r golwr wedi herbed i, ond yn y diwedd mae'n mynd mewn yn yr Rosgro di sgorio. Wel, nath y golwr yn gampus, ond fe ddihangodd y bêl i'r Rosgro. A mae'r gwrs wedi cael tymor siomedig o safbwynt goliau. Wedi sgorio i drydedd y tymor yma, a mae Met ar y blaen o gol i ddim. Yr arbediad yn un arbennig, ond wedyn Rosgro syth yna ar y bêl i roedd hi yn gefn y rwyd. Da iawn gan Reynolds. Ac oedd yr ergyd gan Vincent gafodd afel arni. Oedd angen y arbediad gan Ben Hughes. Reynolds yn gosod y bêl i Vincent a mae'n cael cyffyrddiad da yn bwnsio just cyn y golwr yna. Ben Hughes yn gwneud arbediad arbennig i dorni i ffwrdd. Bevan ar Davies, mae'r bêl at Hill. A Hill at i gapten Sears, sy'n dod fwy mewn i'r gêm. O, fe oedodd y golwr. Ydy Lloyd yn mynd amdani. Mae yna gam sefyll. Matty Hill gafodd yr ergyd gyntaf. Fo dwi'n meddwl oedd yn cam sefyll, ond oedd y lliman di codi'n gynnar, mae'r rhaid deud hynny. Mae'n agos yn sicr. Dyle fe fod yn sgorio fyna, ond cam sefyll wedi safio fe. O'r eilydd yn cael ei ergyd mewn ar bedr arall gan y golwr fos di bod brysura o bellffordd, ond Jake Morris yn cael yr ergyd. Hughes ychydig bach yn ffodus falle nad oedd na neb arall yna. Y tafliad hir o pawb yn ei ddisgwyl, mae'n fach fer, cyfle arall i Hill i roedd i mewn. Davies, gwych, mae'r bêl yn hydd, Mooney! A mae Caernarfon nôl yn y gêm. Davies yn creu, Mooney sgorio. Credu y golwr yn edrych nôl o hwn roedd yn siomedig. Tarbediad dda yn gyntaf, ond credu ond falle fydd yn teimlo bod wedi dorni hwnna tuag at y postyn i ffwrdd o'r gol. Ond i fod yn teg yn credu Mooney sydd mewn na, yn ymateb mor dda a ddim yn colli'r cyfle. Oedd e'n anoddach i'r gol, achos oedd y syth ato fe, oedd rhaid i fe trael dale, yn anffodus nath e ddim dale. Davies ddim yn cam sefyll, a mae'n gryfach na i ddyn. Oedden ni thynnu nôl neu gan fynd i hun, mae'n thynnu nôl! A mae Lewis Lloyd yn cael y gol! A Dyfed! A'i dyna'r gol fydd yn sicrhau yr esgyd air iddo fo. A chwarae teg i Davies, chwarae teg i Jones. Ar i'r ddau sicrhau, mae at droed Lloyd oedd i mynd, ac mae Caernarfon hefyd ar y blaen o 2-1. Wel, arno fe i Adam Davies yno fe. Mae'n neud mor dda. Mae ben lan trwy'r amser yna fe. Ti'n gweld yn edrych amdano fe yn y Cwrt Cosby a mae jyst yn rhoi fe ar blat. A Lewis Lloyd yn gorffen a 16 o goliau i Lewis Lloyd.